no estás donde quieres estar. Tú sientes que deberías estar en otro lugar. Tú lo dijiste. Pues, si pudieras tronar los dedos y aparecer donde quisieras estar, apuesto a que te sentirías igual, en el lugar equivocado. El punto es que te enfocas tanto en donde quisieras estar, te olvidas cómo sacar provecho del lugar en el que estás. ¿De qué estás hablando? Que dejes de preocuparte tanto por lo que no puedes controlar. Gózala.